Singhason constituency keparlo pon Langhin ahithi pen kilometer 30 sose kahelo hako pen inglong arlok along kedo Dhonsing Ronghang arong amekar Karlitang Burai Tisso achor Sangpi Mijipi Milikpi inut hemepi arta ningkan 95 sose asarpi kedo kesung lapen keduk thektik ajok ahem arit kave. JNU Vlog ahin pen kanghon lapen kerap kepajir pon ahem kimi patang ponsi hem kimi kangpu pon ajaimek paman ponsi Mijipi Milikpi aphan aning parong ponsi alir alon chipi pon. Monit monit angbong jongsi kachinghon ave pulote komatsi kanghon abang dolang. Lapen monit hejan angbong kesung keboi along kerap lapen kesung ahut kepajok pon abangphu abangpi henlo ahokpet akanghon kangjinso kedo abanglo. Lasonsi Singhason constituency keparlo Langchitung polling station Dhonsing Ronghang arong amekar Karlitang Burai Tisso achor Sangpi Mijipi Milikpi aphan Karbi Anglong nihang nijang pen kachethangklong Binhum alangsun adung kedo inut hemepi asarpi arta ningkan 95 sose asarpi kedo kesung thektik lapen kedo ahem kave ajok inut nongnam kachethangklong YouTuber JNU Vlog ahin pen Binhum alangsun kahumri dam ahut labangso asarpi aphan thek kanglok pen kangjinso kethe kangvik ajok JNU Vlog mate General Son Hanse ahin pen chepatirpi ponsi amethang YouTube channel mate JNU Vlog family ahin pen labangso asarpi aphan kerap kepajir ponji aphan pura sika isi hini pangrum ponsi pini Jangmi niphai 19 arni anke ahem kimi patang ponsi hem kimi kangpu pon arni paman ponlo. Aphan labang kechengsi abang lapu henlo dak langsun, Binhum Silawar langsun nangkelang pensi aphi hem thek ponlonglo. Lapen ke dak pensi ining matha ponlo, public atum pen charity hangpiji mate kerap chohangpiji pulo aphi aphan mane la kedo athak, kedo kethak abipinan. Soposi neli ning matha ponlo, lason video bonai ponlo vlogs penlo, lapen ke social media power pensi kadokave Karbi Anglong arat cherap-pet pensi tangka same isi hini nanglo iklo, lapen ke pini arni an abang ke hem same kim ponlonglo. Lapen ke manghumeme alam abang ke lapu henlo non akai langdamlo pulote ilitum Karbi arat atum mane ning isivet abang kompik an. Lapen laso angbong kosonlone mane chipu thekthedetlo kadokave kacherap jo. Mane social media power penlo lapen iphi ma kachinghon kajinso pensi laso hem kekim longlo lapen patang long penang an nangcherapdunlo lapen chorolo kadokave Karbi arat do-an aphan ning chingsampiklo neli. Bangso hem kimi kangpu pon arni pachetondunsi rong isi pen Binhum alangsun thantheli ase arkli ponsi rat atum do-an pen an esan cho-i rapet pen aning arong chipi ponsi lun kan amalin kebi pon along nongnam kachethangklong lunsepo Sonjit Ronghang chetongdunsi aning parong pon. Tum ke arnam si, nangto sar, maharjap sar. Tum ke arnam. Apa? Aja kan guna, nanti ning dun ta thek idan lepas. Nang ning arong ulo. Ulo. Ning arong ulo. Lehem kimi. Kali lo. Niki nisu. Tidak luti. An inglong nang pinang jurang bong nang rak pen. Ning isipet pen kekimpi ahem pini an abang ke tanglo, ahem tame neli ta nangthenlonglo lapen te neli tame aphrang tame lapu nangjuidunbom. Lasi ning arongpiklo alangli akehai General Son Hanse aphan tame lapuson kachepaduk pon thek apot lapen te kadokave kachinghon Karbi solangdo arat do-an aphan lapuson ning isi kedo thek neli ning sampik anlo. Lasi pini abang ke opening arni abang ke ladak kadokave rong isi pen ning cheparongji pusi asapso program lapuson ta kebi do lasi. Labangso ajaimek along neliphan nangchepha pon apot neli ning sampik anlo lasi kadokave ladak netum rong asor pen ning cheparongpo ning, lapuson lo yo. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.